Gomí sa hochtéag ceiste sé, so rí sin an ceist am lán, s bhfuil a pausing í dhéanamh agus tríd a bhaintas é ragart tú hain muna bhfuil sin déanta go hena féin, ach mars gannach brisin mé suas é ina fortin agus bhreaghrómíd páirt ar fort é. So, páirt é. Tartar gá scaglanna, nafta kerosín agus olaráis le linn codáúcháin a bhola. Mínig an terma sin. When rud a hardíonn é codáúcháin a bhola ná go néantar scaga, nó dailt, nó scara ar na páirteanna difriúla don a bhola, agus déantar iad scara ag bra ar an mais atá acu, ag na mólí ní agsúla, nó an fiochfuointe má has nó an smuoine bhar mar brahan fiochfuointe ar mais. Ceapan gur míú réasúnta a bhaithí sin. B. Páirt hain. Amnig an dá phríomh chomhpháirt de gás petroleum leachtach nó LPG, liquid petroleum gas, brosla a aitar ó gás scaglanna. So gás scaglanna más cuinead sin kind of an codán is irde, leis an fiochfuointe is ísle, tá míad kind faoi gásanna, an seo, hence the name, gás scaglanna, agus an gá príomh chomhpháirt a bheitchan sa ná bután agus propán. C3 agus C4. Really sin just rud éigean gur gád bheith ar an ólas, ní léon slí é sin na oibriúmach. Cén fá a gurtar metán tiol ar mercaptán é le gás nádúrtha agus LPG. Mercaptáns cartar iad le gás nádúrtha agus LPG mar ní léon bulla ag an dá substain sin, and so mercaptán tá bulla sanúil aige, really distinctive bulla, agus dá bhrí sin cartar leis na substaintí sin é chungamach bulla acu ar san sábháilte. So chungamach is agat go bhfuil gás ag scethe in áit éigent. Anna bha. Agus an son cíimiid go dagamíd aisteach go leor I lár na ceiste an ríomhreacht ar de lí hes an seo. So, riomh tastóchan matán tiol de réir na cothmóide seo. So tá sé ag rá leat gurbé seo an ceist. Agus an son ceire písa ólas a thugtar, an ceire ihre sin ná tas déanmhíochta matán tiol, dióxid carbón uisce agus dióxid sulfur. Agus a rís is deachleachtas é an na cothmóide ar fad a chríochnú agus a chotharmú. Agus sin é. Súla gom nachhfuil éon botún déanta go an san. Inis, cothmóide bhar a héan, tá matán tiol ar dheis, tasí mún gomach sé ar clé, so tá mé chun cothmóide bhar a héan a siúmpú. Nádan de rúd an córtha a ahrú. Cothmóide bhar dó, tá dióxid carbón ar dheis, tasí mún gomach sé ar dheis, ní léon ahrú le déanamh an son. Cothmóide bhar trí, tá uisce ar dheis, tasí mún gomach sé ar dheis ach tá rá uisce ag tastáil, so méadó mé cothmóide bhar trí fá dó. Agus cothmóide bhar ceathair, tá dióxid sulfur ar dheis, tasí mún gomach sé ar dheis, ní léon gá é bhéadú fá aonrad. Tá mé dúr chun seiceáil go bhfuil na cothmóide ar fad a gceart nach bhfuil éon botún déanta agam, so simó mé gachard sna himaibrán an seo le chéile, agus simó mé na torgaí ar fad le chéile. Agus aonrad atá ann ag an tús agus fós ann ag an deire, ní ghlachann siad páirt in imaibrú agus is féidir neamhór a thuairt ortha. Cad tá fácagan CH3SH mór de trí oxygen ag déanamh dióxid carbón, rá uisce agus SO2 an bhfuil sé sin ag gceart se. CH3SH mór de 3O2 ag déanamh CO2 agus rá uisce agus SO2. Ní léon botún déanta agan, tá mé sásta go leor leanna dráig agus na delta H is sin ar fad atá a gcumann son a himú le chéile. Anna bha. Céad páirt eile. Páirt C, tá 8 ar cheann de na cóthúile in nafta
Is scagdan ulla déantar é a thumsú a thuntú brónarm ina substaintí éagsúla trína próséis A, B agus C. Tar anancha UPAC ar na ceithre táirgí hydrocarbón a léirítar hús. Tus nóid le A. Tá mé chun scríomh ar an léiráid atása. Lorgan sláire carbón is fuide, agus a chá seo tá rá sinnagan, tá rá seogan, tá rá seogan, ach an rud a thugad tú bhínar an aghaist ar fad díreach 5 carbón ar ad. Dábhrí sin pent de 5 carbón. Ní le nascail dúbalt na tríoch, dábhrí sin is alcán atá ann, is pentán atá ann. Catá ceangailte ar an pentán, tá 3 grúpa metal. Cáhfuil na grúpaí metal sin ceangailte, chuirmid ibrecha ar na carbón, héan dó 3 cethar 5, nó héan dó 3 cethar 5 ag dul ó jasca clé. Agus na hibrecha is lua bhaintún san ná dó agus cethar inionad dó agus cethar agus cethar. So dó cethar 3 metal pentán. I B tá rá mólína goin, héan dó 3 cethar. Beidir go me sé níos fosa é seo a hairint, más a, déné sin, ach feicimse gur bút atá gceist. Now, bí annach uairmach, den cinnte go bhfuil, tá botún déanta go mansa, den cinnte go bhfuil a méid hydrogen ceart ann, agus seo an cúis go mollim uaireanta é seo a hairint. CH3, CH2, CH, CH2. Ní bután atá ann. An bhecinn tú inis nachhfuil go leor hydrogen gan caithfidh nasc dúbalte an seo agus dábhrí sin in an bután is butane atá a gceist. Sa dara táirge atá ansa a rís tá mé chun é a hairint, CH3, CH2, rá nuaire, CH3. So sa chá sin is bután a déantar. Agus in imai brú C, tá fáine benzéine again, agus catá ceangailte leis an fáine benzéin tá grúpa etil. So C2H sé sin etán, ach tá hydrogen imithe chun gur féad leis an carbón nasca leis an fáine benzéin. Dábhrí sin is grúpa etil agus ceangailte leis an benzéin. So etyl benzane atá ann. Sin an ceithre táirge, Pórta dó, sanahan na próséis B agus C. Well i B, tá mé ag tógant 8 sláire fada le 8 carbón agus á scoilte nó á bhrise ina butane agus bután. Tá mé ag crackáil sláire fada ina sláire níos giúra. Dábhrí sin crackáil catalíoch. Is C, an rud atá ag tarlú ná go bhfuil mé ag tógant sláire, tá mé ag buint hydrogen ag dihydrú agus ag déanamh fáine as an sláire. Dábhrí sin C sin dihydrú ceoglúcháin. Níor chur ceist faoi é ach ghlacham leis go naithníonn tú é, tá mé ag tógant sláire mór fada díreach gan éon branchí agus tá mé ag chur branchí agus an sláire íanamh beáine níos gire agus dábhrí sin is isomerúcháin atá gceist le é. Cén fá an inter na próséis seo ar fad? Catá cearla just 8 mar atá sé. Well an rud an fáim atá ige seo ná go néanann sé an iver 8 a ardú. Beidir go meach an focail méadú beáine níos crinne ó thaobh na Gaeilge ach tá ardú ceart go leor. Cad is brí leis seo iver 8 bros le ardú? Well déanann sé laidú atá ag an bros le laidú ar an cléanna atá ag an bros le ua aint nó cnaga í dhéanamh san inal.
Tána cóthúil seo ar fad an dódóceart trimetylpentáin, butane, butene agus etylbenzene a bhd níos úsáidí mar bhróslí ná an ochtáin. Níl mór angur féile déanamh leis an ochtáin. Agus dá bhrí sin, gheobhaidh tú níos mó airgid orthú. Tá luach ar na torgaí a bhd níos irde, mar tá na bróslaí seo níos éifeachtaí, tá siad níos úsáidí, tá níos mó éilimh ortha. Agus an páirt déarnach an cheist, is gnách go mbíonn hydrocarbón ina bhfuil idir 5 agus 10 nadamh carbón in aigean bhólín sa fetrol, agus hydrocarbón ina bhfuil idir 40 agus 90 nadamh carbón in aigean bhólín sa diesel. Cén comórtas a meáid sú leis idir na fiochtfuointí petrol agus fiochtfuointe diesel. Well, le níos mó carbón i diesel, tá mais níos mó, agus le mais níos mó féin tú fiochtfuointe níos irde ag an diesel. Sinné ceist seo.